Haluk Bey günaydın. Günaydın. Hoş geldiniz. Şimdi sizin izninizle bu tedavi hakkında yorumlarınızı almak istiyorum. Çünkü bu başka hastalara ışık tutacağına inanıyorum. Şimdi siz yaklaşık olarak bir aydan beri bizim hormon protezini kullanıyorsunuz, yapmış olduğumuz. Evet. Bunun öncesine gittiğimizde bu hastalıkla ilk başta ne zaman tanıştınız? Hangi tedavi yöntemlerine başvurdunuz? Ne gibi sonuçlar aldınız? Sonra bize gelmenizdeki neden neydi? Bunları bir toparlayabilir misiniz acaba? Tabii. Yaklaşık 5-6 yıldır uyku apnesi hastalığıyla uğraşıyordum. Uyku laboratuvarında bu boğulma hissiyle uyanma şikayetleriyle hastaneye başvurdum. Uyku laboratuvarlarında test yapıldı, uyku apnesi teşhisi konuldu ve bundan sonra bir maraton başladı. Evet. Cihazlar kullanıldı, işte o nefesle alakalı CPAP maskesi kullanıldı ama çok zordu. Yani eğer zaten o hastalıkla uyanmasanız onun işte hortumu falan kullanımı çok boynunuza dolanıyor falan. Çok zordu, onu kullanamadım. Ondan sonra diğer arayışlar başladı. Bir ameliyat geçirdim, ameliyat da oldum ama onun da hiçbir faydası olmadı. Daha sonra bir arayış tabii devam etti. Aparatlar, ağız aparatları, burun aparatları, nefes aparatları, işte yastıklar, birçok şey denedim. Birçok da para harcadım ama hiçbir şekilde çare olmadı. Evet. Tabii bu uyku apnesi hastalığı ciddi bir hastalık olduğu için ben de panik atak da, yani boğulma hissiyle uyandığım panik atak hastalığı da başladı. Bir yandan da onun tedavisiyle uğraşmaya başladım ama internette sizin videolarınıza rastladım. Yine bir ümit, hani acaba mı, kafamda çok soru işaretiyle geldim. İlk geldiğimde size de bayağı soru sormuştum. Ama ilk kullandım, burada hemen yapıldı. İlk gece bunu fark ettim. Yani o boğulma hissi olmadan uyudum. Hep sabahları sırtta ağrıyla falan uyanıyordum ama şu anda bir ayı geçti. Çok rahat bir şekilde uyku uyuyorum. Rahatım. Yani zaten bu hastalara şunu önermek istiyorum. İnternetten tanımadıkları, hani kargocuyla muhatap olarak değil de sizin gibi bir hekimle bu işi çözmeleri, internet siteleriyle neyin ne olduğu belli olmayan aparatlarla değil, bir hekimle işi çözmeleri daha mantıklı olacaktır. Ben memnunum. Tavsiye ederim herkese. Çok teşekkür ediyoruz yorumunuz için. Bu önemli. Çünkü bir tedavinin başarısı kişiye göre yapılmasından kaynaklanıyor. Evet. O internette satılan çoğu şey sonuçta standart, bunlar kişiye göre yapılmıyor ama biz bu protezi direkt size göre, sizin kendi ağız yapınız ve hastalığınıza göre ayarladığımız için bu tedavinin başarısı da bununla geliyor. Yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Çok sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.